Naibag nga malimi amin, iten mi nga papagayam, iten mi nga kaabsat ken nagagayan ken Kristo. Umlaw kami kadagiti nadayo ko pagtengan niyo. Iti naimbag nga malem, naimbag nga rabi, naimbag nga daw, naimbag nga bigat. Itong dalmay sa kadagayo, wherever you are, iten mi nga papagayam, ubay kami nga agserbi kadagayo, ubay iti programa tayo, isuro ti Biblia. Isuro ti Biblia ang programa. Tinandaan kada kayo, tisipin mo kayo na Church of Christ. Ngunit iglesia ni Kristo ti Barumatulan. Ti iglesia na magitandaan mo kada kayo, iti awan suro kamangkurang na sursuro niya puto yung sa Kristo. Iglesia iso nga inkari niya puto yung sa Kristo nga bangunin na kaya sunat tati iglesia nga magitandaan mo kada kayo dito yung programa. Isuro ti Biblia. Manipod iti KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Manipod iti AIA iti Hawaii. Nagsakin mi ti agserbi kada kayo ti dito nga mare maiti nagabsat wenno anyaman nga oras ti oras nga adda iti yanyo nga bibuya kada kayo iti Facebook Live. Wenno agdingdingag iti dito nga programa nembag nga malim nyo. Sabi ko mata, maayo iti panahon nyo, magipagagal ka kami, baitin ka digiti sasauli ako. Noadda digiti, ito yung damagin ka kami. Comment kayo lang iti comment section, dito yung programa. When iti Facebook Live, iti namutibya, when iti Facebook Live, iti Church of Christ, Hawaii. Masindagaan kam to kakap sa ating agserbi ka na kayo, mangsumbat ka nagitan niya, manasal sa studio. Kaya makatulong kami kada kayo, nga mangtakwat ka nagiti banbanag na ginapod no, yan tanay. Dahil nga programa, ang tader, timaysa, nga paset, tinasanto na surat nga kunana, no agsaw kami. Agsaw kami, kas ka nagiti sasaw niya ako Diyos. We speak like the oracles of God. Gabuna nga, sabi ko ba, pagagal kayo nga ka na kami. Kaya ma-beneficiar kayo kung mga na-espirituan, kadagiti bibiyagyo ay atin nakakabsat. Kadagiti kakabsat tayo, nga dati Filipinas, ganad kayo, ay atin nakakabsat, iti pagpasaran nyo manin nga saan nga napinta sa panawin. At yapo iti pagkamangan tayo tumulong kadig iti tiyempo ti kalamidad. Kaya sabi ko mata saan nga madadahil iti nagkasaganan nga anyin nyo sa amok nga iti dito yung bulan at ang iti agani, gapas tapno iti gastakit saan nga madadahil iti pagbiyagan tayo. So wherever you are in parts of the world, good evening, and may you be blessed with this program, the Isuro ti Biblia. Mga kapatid na hindi nakakaintindi sa aming mga tinatalakay, magandang hapon po kasi alam ko marami po kayong mga nagsasalita o hindi nakakaintindi ng Ilocano. Pero sa ating salita na Tagalog, kayo po ay nakakaintindi. Sikapin po namin na lahat ay maintindihan po ninyo and you just follow us. And the verses that I will read, maybe you will understand what is our topic and what we are talking about. So, rest assured that we are teaching the pure gospel of Christ, the pure words. Because ito lamang po ang kagustuhan ng Panginoon na maiparating po sa inyo. Kaya ang ating pong pinag-usapan sa hapong ito ay patungkol sa kasinungalingan na gustong paniwalaan ng Diablo. Gusto ng Diablo na ating paniwalaan. Nagkamali ako doon.
ang mga kasinungalingan na gusto ng Diablo na ating pong paniwalaan. Alam po natin, wala mo tayo ay tinakabsat nga di kinaulbod ket naggapo iti kabusor ni Apo Dios. Dali ko natin aron nga iti sa dinuman nga yan ti tao ti Dios at adjay nga pananawa ti Diablo. At ti Diablo isuna iti mangaramid iti pamuspusan. Tapno iti kasta ket maiyaw awan na ti tao, patsin ti tao, ket maakay na nga makikadwa ken kuana tapnon ang padadanto nga may karamugong iti pagtutukan agdanayon. Ti Diablo kaskura ti pasit ti nasanto na surat ay tinagabsat isuna iti ama iti kinaulbod. Iti kapitulo 8 versikulo 44 iti 1 kuka na kayo ti Diablo nga amayo et kayat yung aramiden dagiti kalikagom ni amayo iso nakapapatay na nipo ni dad iti damo et saan nga nagtelena iti pudno taawan ti pudno kan kuana nuwag sa utulbod sa un na ti kababalin na utlain kay suma ng ulbod, ket ama ti kinaulbod. Manin di kang ti Biblia ayat yung kapsat, isur ti Biblia, nga ti Diablo awan ken kuana ti kinapudno, ngayon ket di, isuna, ket binig na kinaulbod, wenno ama ti kinaulbod. Sana nga kaya nasawin nga ulbudan hindi magbagana. At dali jay kasla dajay apagiso jay panang ibagana ng madi di aplikasyon. Hindi kaya nasawa ni yaw awan na ti tao tapno ti kasta ket patsin ti tao iulbod nga saan ket nga ti kinapudno. Detoy iti kinasikap ti kabusol iti dito nga panawin agsipod ta no may kadatayo iyaw awan na tayo ket idalan na tayo tapno saan tayo nga mamati iti kinapudno. So nga kuna ni Pablo ejay may kadwa nga surat na kapitulo 2 ejay versikulo 9 agpababa kuna na dejay nga iay na kas ti panagaramid ni Satanas ang mapakuyugan ti amin na panakabalin ken dagiti paglasinan ken dagiti ulbod at datla ken ti amin nga lilaw ti kinadakes amay pay kadagiti mapukaw agsipud ta di dainawat ti ayat ti kinapudno amay pay kumati pa kay salakanan da ket gapu ito iti Dios ipo it natakwada ti kinabilig ti lilaw tapno patsin da ti tiri tapno maakumkuma amin dagiti di mamati ti pudno no diket nagray awan dati kinakillo. Ay tinagabsat makita tayo nga iti trabaho dito yung kabuso ri Apo Dios. Kahit guti-gutin natin tao nga saan nga sumurot kadigiti kinapudno. Amo tayo na niya iti pudno ay tinakakabsa. Ngayon, alilawon na ti puso ti tao tapnon saan nga agtulnog dito nga tao iti kinapudno. Dahil din ako nga kinabilig ti alilaw. Dahil yung Diablo ket nasikap. Iso nga kan-kanay niya bagbagakit ti dito nga programa. Nga saan laeng nga kontraen na diya sa kunya Apo Dios. Ngimkit di mangibaga iti sa baling opsyon tapno iti kasta maalilaw na tao. DJ salita iti na santo na surat ay rinagabsa nga kinasikap dito yung kabuso ni Apo Dios. Ket iso dijay panang kontra ijay kinapudno. Anya dijay kinapudno? Iti Juan kapitulo 17 versikulo 17 kuna na pagsanto mi dati kinapudno ti saom isu ti pudno. Ngem gaputa dito yung kabuso ti Dios ket isu ti ama ti kinaulbod rakraken na deta nga kinapudno ngem sa alay na kontraen na ngem mangibagapay
iti opsyon nga iti panagdengeg, panakaawat ti tao. Kahit nasasaya at kanapimpintas. Alam nyo, noong nalalang ang tao, kanyang inilagay, ang Diyos ay nilagay ng Diyos ang tao sa Hardin ng Eden. At doon sa Hardin ng Eden, merong sinabi ng Panginoong Diyos na huwag nilang kainin ang bunga ng kahoy na nasa gitna ng hardin, na ang kahoy na iyon ay ang pagkaalam ng tama at mali. Maliwanag po na ito ang kautusan ng ating Panginoon. At ito ay naaayon sa aklat ng Genesis sa Kabanata 2 at ang talata ay 15 at 16. Ang sabi ng Panginoon, kung kayo kakain nito, kayo ay mamamatay. Hanggang sa 17, mamamatay kayo. Ito maliwanag po na may kaparusahan ang tao kung siya'y sumuway sa kautusan ng ating Panginoon. Kung ikaw ay kakain ni Adan, sa bunga ng kahoy na ito, ikaw ay mamamatay. You shall surely die. Pero alam niyo, dahil sa magaling ang Diablo na manlilang sa tao, kanyang kinausap hindi po yung lalaki, kundi yung babae, si Eva. At doon, ang sistema ng Diablo ay hindi lang kumontra doon sa sinabi ng Diyos, kundi nagbigay pa ng opsyon na sa pandinig ni Eva mas maganda kaysa sinabi ng Diyos. At tingnan ninyo, Diakonana, iti Kapitulo 3:5 aging gana iti 7 una sa iti libro ti Genesis. Ti Dios ang muna nga iti aldaw, yen ti bunga ti kayo, nga adda iti tinga ti biniyungan kinuna ti Diyos. Di kay tukanen, ken ore sa giden, di lakit tamatay kayo. Amo ni Eva, nga adda dusa di diya panangan, di diya bunga ti kayo. Ngem ti uleg, kinuna iti babae, saan apudno amatay kayo? Ibig sabihin, kung kakainin ang bunga ng kahoy na yan, hindi totoo na sila ay mamamatay. Ito ang salita ng Diablo na mas maganda sa pandinig ng tao. Bakit? Una tako na ni Apo Diyos, numangan ka, matay ka. Yung ni Satanas ko na saan nga pudno nga matay ka. Numangan ka, saan nga pudno nga matay ka. At hindi lang nagbigay o hindi lang sinuway o hindi lang kinontra ang salita ng Panginoon, kundi nagbigay pa ng opsyon. Ano po yun? Kura na, kaya ti Diyos, tati Diyos ang munang iti aldaw panangan munto iti dayjay, dagiti matayo maluktad lang to, kakailan iti Diyos, ang makaammo tinembahan, kendakis. Ang sabi ng Diablo, alam ng Diyos, na sa araw na kayo kakain sa bunga nitong kahoy na ito, mabuksan ang iyong mga mata at kayo maging parang Diyos na nakakaalam ang tama at mali. Aba, dahil iti pangalilaw ti Diablo, mangipan, iti may isang opsyon na napimpintas nga dinggin. Kaya dito'y iti manggargari, iti pagdengag ti tao, aging gana nga magargari di deriknana. Gapu iti kinapintas na nangagna, ti tao nagtunog, iti pagayatan ti Diablo, nga daytoy ket maysa nga pangalilaw, aging gana nga isunat ket naknag iti palagub ti Diablo na adda ti basol. Ganito po ang Diablo. Kaya hindi tumigil po ang Diablo sa kanyang trabaho hanggang sa ngayong araw na ito. At hanggang sa katapusan ng mundo,
hindi po tumitigil ang diablo sa kanyang panlilinlang sa tao. Tuloy-tuloy nga alilawon ti diablo ti tao ay tinakabsat. Ket agda dagiti wagas nga alilawon na ti tao kas kuma. DJ kaaduan nga patpatyen ti tao kadagiti yung alagdaw nga uray aniya nga dalan mangitunda ijalangit. Nga iti kayat nga saon ti tao kadagiti nga panawin uray aniya na pamati may isa ipagtungpalan na no di ka ti jalangit. Amin nga relihon may isa ti pagtungpalan na yan nga po Diyos. Daytoy ti pangalilaw ti diablo tapno iti kasta ti tao at daan iti waya-waya ngagpili iti kayat na nga pagsirkan nga pagpamatyan pagsirkan pakikamkamungan na grupo yan tangay ko na ti diablo ure aniya nga relihiyon may isalakan kasaan ba't kunada nga ni relihiyon ti mang isalakan no dikit ni Kristo ay tinakabsat may isa nga banan iti kontraen detoy nga pamati ti tao at niya po tayo sa Kristo kunana siyak ti dalan ti pudno ken ti biya awan makaumay ka naman o di mga kanya kunamo iti libro iti Proverbio iti kapitulo 14 di versikulo 12 kurana agdadalan akasla na lintig iti maysa nga tao ngem ti tungpal na daldalan ni patay. Maysa nga kinapudno ay tinakabsat nga saan nga pinanggap ni Apo Dios, saan nga pinanggap ni Apo tayo Hesus Kristo iti naduma nga grupo dagiti pagpamati. Saan nga pinanggap ni Apo tayo Hesus Kristo nga mapatawad dagiti adu nga relihiyon. Kinapudno na nga dagiti apostoli din kaskasabaga iti ebanghelyo. Sa dinumang nga lugar nga naparanda awan iti timaod nga sabali nga grupo iti pagpamati. Iti nagpasyar dagiti nga apostoles kadagiti naduma nga lugar. Saan nga napataod ti baptis iti maysa nga lugar? Saan nga napataod ti Pentecostes ti maysa nga lugar? Saan nga napataod ti Sabatista ti maysa nga lugar? And so on and so forth. Ngimkit di idi nga kaskasaba dagiti apostol ti ebanghelyo pinataod na ti may maysa nga klase ti iglesia. Daytoy ket ti iglesia iso nga binangon na po ti Hesus Kristo ti iglesia nga nangrugi iti Jerusalem iti 33 nga tawen iti damo nga nakasaba ti ebanghelyo iti Aramid kapitulo 2 ay iti nga papagayan ket amin nga resulta ti pannakaikasaba ti ebanghelyo agpapan kadagiti nga aldaw ditoy ti pakainayunan dagiti so amin nagtunog iti ebanghelyo apay agsipon taawan ti awtoridad nga naitid iti tao nga mangbangon iti sabaling iglesia ngun ti iglesia nga binangon ni Apo tayo Hesus Kristo. So kapuna ko na 2:47 iti Aramid, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Ti Apo inayon na iti iglesia na dagiti maisal salakan. Saan na nga inayon iti anyaman nga denominasyon? Saan na nga inayon iti anyaman nga grupo nga binangon ti tao? But the same will be added to the Lord's church. Iso nga, anya iti paggugusto nga dinggin ti tao. Iti paggugusto nga dinggin ti tao, uri nga pamati, mapanamin dya langit. Yung managko natin na sa surat, saan may salayang ti iglesia nga binangon na po ito sa Kristo, may salayang ti iglesia, iso nga pagayatan na. Kaya di ti iglesia, aginatang na ba ito na tinapatigadara na Aramid 2:28. So, nupatsim di jay, sarita ti tao, ay tinakabsat. Gragragsak ni Satanas, apay, naalilaw na ka, pinatin ti mesa kinulbo. May sapay nga pangalilaw ti diablo kunada. Saan nga
the words of God is not absolutely true. Wano saan nga nananay nga kinapudno. Apay, wano nagsipod ta, kaya't da nga i-justify, DJ, saan nga mayan natop nga aramidin da. Kaya't da nga, DJ, aramidin da, kahit anabungan mo't niya Apo Diyos. Tati pa nagrason, kahit kunada, dahil higit inaramid ni, aga po iti pa nagserbi, kanya Apo Diyos. Laglagi po tayo, iti nakakabsat nga ti sa uti Apo, kahit saan nga naagda, kat nung mabalin tayo nga rebaharen, mabalin tayo nga papintasin, mabalin tayo nga inayunan mo nukisayan. Ahan tayo nga mabalin nga i-reconstruct diya sa unya Apo Diyos. Ayan. Kunana iti Proverbio Kapitulo 30 di versikulo 5 ang ingana iti versikulo 6. Tunggal sa o ti Diyos napadasin. Iso ti kalasag dagiti kumamang kenkwana. Di ka nayunan dagiti sasauna dilakit tatubngar na ka ket masarakan na ka amangulbon. Ay tinagabsat na nalawag nga deti sa unya Apo Diyos santo nga mabalin nga maribahan hanga mabalin nga manayuna hanga mabalin nga makasyan kuna na masarakan ka nga mangulbon. Ikaw tayo tinapintas nga ehemplo ay tinakakabsat. Iti aramid nga panagdedayaw ti Church of Christ nga mangilandangan kada kayo dito nga programa. Kas pasit ti panagdedayaw mi kaya ti panagdedayaw ti Church of Christ kas mabasa iti nasan pansurat may nga pasit na kaiso ti panagkankanta. Kaya no agkankanta kami dedya ket maarama apagdedayaw ka na po Diyos. Kati pa nagkankanta ay ito nakakabsat na iranta nga saan nga pangliwliwa, saan nga pangparagsak kadagiti imay nga gatenda, saan nga pagpabuya, saan nga iti mangring iti nataungan nga rikna, tapnon palpalakpakam, tapnon apapresyarim to di nagkanta. Dati kanta niya rarabidin ti Church of Christ dito may pakaamo wano maaramid nga pagdedayaw ka na po Diyos. It Hebreo 2:12 ipakaamok to tinagan mo kadagiti kakabsat ko ket ititin na ti iglesia ikantak to ti daya mo. Di pa nagkankantami iti nakabsat masuro. Di saritaan ti pasit pinasanto na sulat. Iti Kapitulo 5:39 iti libro ti Efeso kunana 29. Uno iti 5:19 iti libro ti Efeso. Kunana ngagsasao kayo kumaka dagiti salmos ken himhimno. Ken espiritual na kan kansyon, may kan tayo ti Apo ket ituktukaryo kadagiti puspusiyo. Kompleto deto'y bilin niya po tayo ng Kristo. Kompleto deto'y inted na nga pagalagadan. No kasano nga surutin tayo. Didiya kankanta pa nagkankanta ang makaayayo kankwana. This is making melody to your hearts. Didiya Lucano, ituktukaryo kadagiti puso. Ay nasa word a cappella singing. Yung saan nga napnik ti tao ay kinakabsat. Saan nga makaanay ti tao dede insuro ni Apo tayo sa Kristo. Giman niya iti kay ayat ti tao. Dede pinarpat ti tao. Nga saan da nga maayayo. Saan nga mariing tiriknada. Iti panagkankantada nga dahil kat may tulong ka na po Diyos. Kasapulan nga dete narangya. Kasapulan nga dete madanggayan kadagiti pagtuktukaran. Tapno iti kasta ket naragragsak kano diya pa nagserbira
Dito ilaglag tuda, isalsalada, ipanagkankanta, tapno di kasta, naragsak kano, di diya panagserbira ka na po Diyos. Ayatin nakakapsas. Diya kadi panagkankanta tayo, katanagragsakin tayo tibagi. No. Diya kadi panagkankanta, katapno may ayo, nagiti umay. Nga agatenda, iti panagbigimon tayo. No. Diya panagkankanta tayo, agkankanta tayo may pay, agayo niya po Diyos. Siya sino? Iti nagtaudan, dagito'y nga arami. No tibilin niya po Diyos Kristo, ikankanta ti puso sa dinot nagtaudan, dagito'y nga arami. Tao, kaya sino tinalikamay. Ti Diablo tapno may sirit na, dagito'y nga mali nga sursuro, ito yung iglesia. Tao. Dagit ay gigam ti Biblia, lagingitin tayo masaritain. Eso nga, agragragsak, ti Diablo, apay, agsipod ka, pinili ti tao, ti ulbon, ngem ti kinapudno. Ngem kada tayo ay ti nakapsat santa yung ipalubos, nagbalegi ti kinaulbon, no diket irutir tayo, itakdir tayo, dagit ti kinapudno. May sapay ti nakapsat, iso de jay kuna tayo nga jerit na itao di maawatan nak ni Apo Diyos. Pagsasaot itao nagbaso laming na tao awan tao ang dalinti pagsasaot itao nga ano dito pagsasao nga kurana tao aklaing dito ikit tapno iti kastambay rasunan dejay panagkurang iti panagkurang iti panagang nuro kadag iti pagayatan ni Apo Diyos. Yung mamuyo ay iti nagkakabsat saan to nga mabalin nga pagrasunan tayo nga maawatan na niya Apo Diyos. Apay ang sipon. Tayo strikto ni Apo Diyos no may papanit sa una. Haana mabalin nga maawatan na ka ang sipon. Ta strikto di diya pa nang ipakaawat na kinta. Iso nga adalete ko na ni Apo Diyos Kristo. Dagiti ada pagdengeg na dumengeg kuma. Hindi kayo nga sawin maawatan nga ti inted ni Apo Diyos nga biling ket maawatan ti tao. Nalakakawatin ti tao. Itata, kas pangarigan di jay panang isursurmi ti sao ni Apo Diyos. Agyaman tayo taad na rin makipag-aral kada tayo, dumgag kada tayo. Ngamni ka sa bata yun ti mapapan, iti bautismo ti tanong, kunada ay namati at muten, ore sa anak nga mabautisaran, pinatik mo ti Apo Isus, mamati at nanaisalaran ako. Iti kayat nga sa uwen, nga awatin na digiti da duma, nga pasit kinasanto na surat, awatin na di kayat na, ngam dijihan na nga kayat, na kaya ita pagtulnugan sana ito ko na maawatan na niya po Diyos. Ura ita, iti pusok pinatik na po Diyos Kristo, iti pusok pinatik nga manubot yung manang isalakan ko, mamati at nga may isalakan at. Ay iti nagkakabsat, ti umiso nga panagayat kina po Diyos. Iti umiso nga panagayat kina po tayo ng Kristo. Iso, iti panagtungpal, kadag iti bilbilin na. Ay iti nagkakabsat. Hepe iti Juan Kapitulo 14 di versikulo 15, if you love me, keep my commandments. Kaya nangarap ka sa uwin, no saan tayo ang tulno, saan tayo ang mabaling ni rason, maawatan na niya ako Diyos. Kure sa anak nagbabao di sarapon, kure sa namati at magkang ka, may sara ka na, may sa nga, kuna, nga, panang tagi, basit wano saan nga panangikan kano eja bilin nga po tayo ng Kristo. Kita mo tayo no bilin
kasapulan na pagtulungan. Apa, hindi pa rin nyo. Katilain namin paggugusto ti tao, di ayat ni Apo Diyos sa niya. Di lang paggugusto ti tao nga dinggain. At damay sa nga, asilig pemit ka na tayo, na kunana. O makaumanayin kanya, John 3:16. O makaumanayin kanya, John 3:16. Tayo ayatin nak ni Apo Diyos. Natay ni Kristo gapu kanya. Natay ni Kristo gapu ka dagiti basbasol ko. Madi na magkaya ka dinggain. Madi na magkaya ka basahin. Di Juan 3:36. Apa di 36. Iri pa rin yung di ako na ay tinakapsat. Di mamati, ti anak kadabiyag ng agnanayon. Dahil iti kayat nga dinggan ti tao. Dahil iti kayat nga dinggan ti kaduan. Di sumarunuhan da kaya ka dinggan. Anya ko na. Ngayon, ti saan nga agtulog iti anak, saan nanto nga makita ti biyag, no di ket ti pungtot ti Diyos, agtaen to ken kuana. Di diya muna, kayat na nga dinggay, kayat na nga patsin, ngayon di diya sumaruno, ringapan ng talapayag na apay, di na kayat yung tulno. Eso nga, amoy diya pangalilaw ti Diablo, kayat tinagapsa, kayat na nga, awatem dagiti duma ngem kayat na nga kontraen dagiti duma. So may sa nga banag nga kinalbon nga wakas na mangiparang dito na pintas wala na tayo balengan arkusan nga napintas tiruar na ngem saan ba iti unay. So window dressing ko natin sa iti dyan. Masapay iti nagapsat iso di dyan ko natayo nga saan kaya ti Diablo nga patsin tayo nga awan iti algaw ti panangupo. Amuyo, detoy iti may sa nga banag nga saan kuma uno ti tao dinakayat kuma nga dumten. Kay kayat ni Diablo nga patsin ti tao nga awan di di aldaw ti panangukom. Kasi adu dagiti mamati ay iti ngabsa nga saan nga pinaraswan ni Apo Diyos ti tao tapnon itapwak na ida iti impyerno. Okay. Di iti pa. Haan nga pinaraswan ni Apo Diyos ti tao tapnon pagtuukan na ida iti agmanayon. At dagiti mamati nga ti impyerno kat saan nga agmanayon. At dagiti grupo ti pamati nga mang kontra nga ti agnanayon nga apoy ket saan agnanayon. Ti muda ket dete kasla agluto ka laeng di kad narubro nagluto ka into maruno pa kayon aging gana nga agbalinto nga dapo. Yumamuyo iti nakamsat dete ket kapanunutan mo. Dagiti daduma nga kas ti panagsurat na Apostol Pedro naminta ni Apo Diyos si Kristo, kinunanay di, umayak tumanay. Idi si bibiyag pa, kuna na umayak tumanay. Dijay, iyapan na idya langit, kuna dagiti anghel, dijay makita yo, nga umuli siya di langit, kastang tubot lang, tipang nakakita yo, intun umay, manipod langit. Idapta, dahil to iti, urayin ti kadwan ta ko na ti Biblia umayat to nga dagos. Oy. Ti ammo ti tao dijay umay nga dagos kasla makabulan mapalabas makatawin duha tawin talo nga tawin. Manipo di tinatay ni Apo Jesus mano nga tawin ni tinapalabas ato pantataon pay. Dahil ti kapuna nga iti pa nagsurat ni Apostol Pedro, kinunana, iti makadwa nga surat na ayat na nakakabsa. Iti kapitulo 3, iti versikulo 3, aging gana iti versikulo 5. Nga mamure ito nga muna na. Kada kiti kamaudyanan nga laldaw, may danto, dagiti managuy-uyaw, agraman panamuy uyong, ang magnada kasmayanul, kada kiti derrep damat lain. Kahit kung kunada sa dinutiyan, ti panakaikari ti ay na. Taranipod, idinaturog dagiti amma. Dagiti so amin na banbanag agtultuloy da kasmatla iti punganay, ti panakaparswa. Nagagarain da lipatan da ito'y nga dalang langit, nanipod iti punganay, ken may saradaga,
ana paltuwa dito nga tinanong, ken babaen ti panakaaramat ti tanong, aggapo iti sao ti Dios. Kaya tinagabsat sa dinno, kunada, apay nga wambatan ti uko, napudno nga agda uko, ay so nga ti tao, ay tinagabsat, saan na nga ikan kano, dejay pananguko, ngamkit di pakasiknan ti tao, iso dejay panangbiro kadagiti pagragsakan iti dito nga lubong, kitain nyo ay itin mga papagayan, ti biyag ti tao ti agdama. In kayo kadagiti pagpasyaran, kanya, nagkado nga tao, kadagiti pagliwliwaan. Kit naganadladingit, nga uray iti aldaw nga panagserbita kumakan na po Diyos. May katigid mo no mabaybayaan mo no saan nga ikan kanot iti tao. Iti panagserbita kina po Diyos gapo. Taada iti pagliliwaan nga mapan na atendaran. Nagaradladingit nga di awis ni Apo Diyos nga agserbi kinuha na iti aldaw ti Domingo. Napatpatag ti awis ti kayem. Awis ti kabagyan, nga mapangka makiliwliw, mapangka makipunsyon, mapangka agatendar, iti anyaman na parti. Ay iti nga mapagayan, kasta ti tao. Nga saan na nga ikan kano, ti may sang aldaw nga may ito. Nga po ti Jesucristo, tap na ukuman na dito nga lubong. Dito yung nakasurat, iti libro ti Arami, iti kapitulo 17, iti versikulo 30. Kitain tayo. Kakunana, iti dito yung paset ay iti nagamsat, na ituding iti may sangal daw. Ti panungukum ng to at sililintig iti lubong. Gapo iti dede lalaki at tinudingan na api na niknikan na kadagiti so amin. Nga pinagugar na iti nga dagiti natay. Nagamsat ko, saan nga di mainsasahan. Laglagi po niyo dahil aldaw ni Noe. No kasano ti kabayan, dahil pa nagururay, tilayos nga iso nga inbaga niya po Diyos, nga pangukong na iti muna nga lubong. Kuna na iti muna nga surat ni Pedro Kapitulo 3. Ay iti nga papagayam, di versikulo 20, di jay nga nagsukil da ito nuna ng aldaw. E di agururay ti figdog na anos ti Diyos, kadagiti aldaw ni Noe. Hindi may sagsagana pa ti daong, iso na kay sa lakaran dagiti basit, kapoy ti danom, kayat na nga sa awan 8 akaraluwa. Ay iten mi nga papagayam saan nga may nga sigud dagiti nga rayos. Saan nga nagsagana dagiti adu nga tattao, iti kaadda dagiti nga rayos. Ngimkit di, nalais ni Noe, gapo ta impagarupda nga dito yung Noe, kat agang alaw, dito yung Noe, kat agsasao ti kinalbo. Ngam dito yung amin, iti kayat ti jablo nga patsen ti tao. Hana ipasarak ti jablo, dagiti amin, nga rami dito nga lubong nga pakayawan ti tao, tapnon ti tao maawani di panunot na, nga iti may sangal daw, umay to di jay panagsubli na po ng Jesucristo, tapnon di gasta sumangot ito amin. Iti pangkukuman niya po Diyos. Laglagi po tayo. Ngayon tundunting dito ng aldaw. Nga po tayong Jesucristo, agraman kadagiti angheles na. Umaydan to, abuyog, kitakal nga riwawa. Kaya may nanton, paglalasinin, dagiti kaldingkin kadagiti karnero. Kaya dagiti karnero, isaad na ito ti makanawan, kat dagiti kalding isaad na ito ti makatigid. Kat kung natin pasit ti Santo na surat, diyaman ito kapitulo 25, versikulo 34, kung nanaka dagiti dati makanawan na umay kayo bendito ni Ama, tawidin nyo ti pagarian nga naikari kada kayo manipo, ti pagarian pan nakabamon ti lubong. Ngayon ko na nang to kadagiti at dati katigid na di versikulo 41, o madayo kayo kanyak na ilunon. In kay iti apoy nga ganayon, anay sa gana ti jablo, ken kadagiti anghel na. Ay iti nagabsat, saan nga kayat ni jablo nga patsin nyo, digiti nga banbanat. Saan nga kayat ti jablo nga patsin nga agda iti impyerno.
Ayan. Apay, una ta, grabe ka ta kayat mo. Di mo amo nga deta, isong tuti pagkaukuman, inton kamodyanan na nga halda. It kamodyanan na tapno ni tikasta, kahit saan mo nga pampangunutin, niya po Diyos, sa garami ti kayat mo, iti kadam ti dito nga lubong, kunana, o at dugpay ti biyag mo. Iso nga ti tao, ya. Hana nga pampangunutin iti biga. Ayan, ti pampangunutin na, iso di jay, ado nga bundaway na, nga gragsak ti dito nga lubong, aga ka-accumulate iti ado nga sanikwa, agragragsak. Kita niyo di istorya, iti kapitulo 12, iti libro ti Lucas. Di may isa nga tao nga adaan iti ado nga apit. Kunana, agarami na kiti dadakkel nga sarusar ko, kat nanidjay nga ipan ko amin, dagiti ado nga apit ko. Ket ko nakto ti bagi, mangan ka, aginanaka, agragsak ka, uminom ka, iti ado nga taw-tawain. At ado ti apit po, ado ti apit mo. Nga manak ko na niya po, Diyos kong kuwara, nakuneng, naneng-neng. Ito nga rabi, maalang to tibiyag mo. Kaya na nga sa awin, matay kang tong rabiing. Iman, aniya, ti pagmanagan dito nga tao. Saan nga namati ka na po Diyos? Saan nga nagtulnog iti Ebanghelyo? Saan nga kinalikaguman ti may salakan? Anat nang namain, para lang ito impyerno. Apay, agsipod ta saan nga kaya ti diablo nga patsem, nga ti biyag mo kat ababa, nga ti biyag mo kaya agingana nga ti kakitag kapoy, ngem ti biyag saan tayo nga kabalinan nga rupo din tapos ni Apo Diyos deta nga ron. Kuna natin pasit na santo na surat, agsagana ka nga ron. Tadi mo alda mo, ti aldaw kanuras. Ngaya parang sublinto niya po Jesu Kristo, tano apay. Musan ka nga nakasagana. Patsem ti Biblia ay tinakabsat, agda impyerno. Nga pakai panan, dagiti suami, nga saan nagturno, giti Ebanghelyo na po Jesu Kristo. Dito ito, di tiyempo nga ibabalis niya po Isus. Nga kuna na abalsin na dagiti saan ang mga multi Diyos kenti di agturnog kinaputi ni Jesus dahil yung madusa ng tuitig na nayo na pang nakapukaw ang maisira dahil ti sanguanan ti Apo kenti dayag ti pang nakabalin na may kadwa nga Tesalonica kapitulo 8 versikulo kapitulo 1 versikulo 8 versikulo 9 ay ito nga papagayang sapay kuma kada nga na kaadal tayo iti dito yung manin nga sa bali nga parang iti programa ito siguro di Biblia. Sana po ay nakapagbigay po kami ng magandang aral sa bawat isa sa atin upang sa ganon ay magising po tayo sa katotohanan na tayo po ay mayroon pang pagkakataon na sumunod sa kagustuhan ng ating Panginoon. Mayroon pa tayong pagkakataon upang tayo maligtas. Baka bukas ay tayo na ay malate. Hindi na tayo hindi na tayo pwede pang gumawa ng mga gawain na gusto ng ating Panginoon na ating gagawin. Kaya ang amin pong masasabi po sa inyo ngayon na may araw pa kayo, may oras pa kayo, obey the gospel, ang turno kayo di Ebanghelyo, tari gagayan nyo ti may salakan. Ketno, kayat yung matulungan na kayo, agsurat kayo kada kami, kontakin na kami, tapos makatulong kami, iti panagtulong yung Ebanghelyo. Alam mo naman ka man, iti programa to, iti dito nga kanito, iti panangibati iti may sang awis. Iti nga ito manin panagimay may sa kada kami, ito naman nga Huwebes, iti kastoy nga oras, alas 4 rin de las 6, iti dito nga radio KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Ipagayam yung kapsat yung Tiapo, tinagan ni kapsat Melvin Ventura and Levi Show. Brother Darius Tavilio, nembag nga Rabi Iyo Amin.